Orang tu sih. Ada perkara sih berarti. Pantaku. Orang tu yang suka. Iya, mau kita ikan cerita. Mau pakai rian. Kone. Kone yang mana rian? Sister rian. Sebentar. Kan ya kone. Nggak ngerti. Kita ek lang raw lang kita. Ini ipadaw sa dito kan dia. Agad dia sih. Tini Normal sengnuka korup press club ni adong rok korok ni korok tam lagi hatan manubu. Tiaba salbrum kami lu korok no amo hakinor ni rok coba su coba mani mampir to kasbuni tongo. Ngai tini tam ni bagi nor ni korbuk press club simi orang hai amo hake hatani tong na. Tini sangrung sal bebagai korok cuku simi no sing hatan nai rok sangrung salung mani bagai sangrung salo kwaifang hati brum bazar ungo abni bagai kami amsoni lukurok bolong ni mikiteng thai kiteng phalma bai simin se borong nukung chole u abni bagai tini hati wo phalna painani bagai joton thanglai abani bagai tini ke bukri phano korbu press club ni adong rok simin no tini takhu biramani tripura ni mang kuthwi no khlai tongo tamni bagai khona nang nang sungka balai hamani kok sung smai tanglai jak no himano korbu press club ni adong rok takhu biramani tripura ni mang kuthwi khorna bagai moji manthung mainyathung phaiphano u hathaino nornai opte khino sung wanchuk lai koksab lai smai tanglai ongklai phalajak abani bagai oro amchoini lukurok sini u kokno belaino chajakha abani bai borok sungno logiro asik siminche ngkhei kami brum no sal brum no salai jagino tongoi togo specially belekino hambai kwaifang amchoini lukurok no sungno guri tini u kami yake khana u kami yake soni u kami abte ke subai tongoni bagai abono sanai kami amchini boro rok ba kri rok mangsiba hati rok maklayo chung buchiwo borok kri phano sung hak khulai tongi togo tini 12 September kakha balai no kha sajanai ko 2nd of September ni simin chung mang kuthwi khurui 2nd 3rd 4th saltham chung hak khulai mang tongkha paithago JCB suno roharka mantri suklacharani order bai balaino khasrang janai ko phiaba 5th September ni simin 8th September jora simin no JCB ko yang biramani tripura ni puskini jora phai sopai ko
फियाबा 9 सेप्टेम्बर नि सानजाव न सखयजनि कक तिनी 9 न लायै 10 11 तै तिनी 12 सेप्टेम्बर दिपरनि सती दामसा काई तंखा तावखनो चेन गारि जेसीबी सखयाखो उनखे नखा सालब्रि हाय काई तंखा तिनी बाय kaisa kok sumung sanamusung abo tama mantri ni order rong no SDM BDM SDM DM tama asuk serious riya hai kin nukjago mantri sakbai thang no 10 tarik lai thangnai 10 September bihig no kok rui kalanglang kha khara no sokpai nai hinai it means 10 September Suklacharan mantri Suklacharan shakha 11 no sokpai na tongmani 11 no sokpai liya 12 lo sokpai na tongmani phiaba tini bo sokpayakho chain gari sokpai nei hinai no ayang je puskini no bachirna thangai eba kheba rock khlai na thangai taku biramani tripura wata na phayei u hathayo phobjak langmani taku biramani tripura ni bihik odini tripura ni kokno rogei belai khas hajakjak bo a pukri no se bachirna thangai baha phobjak mani phiaba tini JCB phaina bagai boni pukri town khlai jakha hnai aw khabo sajanai kokno phiaba mantri sammani mantri Suklacharan kok samani bo soino as hakabangma ayang bo longa borule khibinai u haro tumungna ayang phaising tuniri khanke bo tuisi methep jagnai tui methep jagise tuisi phungui tongnai ke apte to nya abani bagai orni hano poskini o rinai apti haibani kok mantri aw chawo angbo support khlayu a kokno phiaba paithago mangkati khurbai manbai mani yagolo eba manya phana to khurbai khanke to sini samu bihino je subana to tuisi phungui tongnai ke apte to nya abani bagai orni hano poskini o rinai apti haibani kok mantri aw chawo angbo support khlayu a kokno phiaba paithago mangkati khurbai manbai mani yagolo eba manya phana to khurbai khanke to sini samu bihino je subana to mane sini samu paikhano kalayo haifano azorao a puskirino jai ki teisa kahamke sanamai a rogo khisunai rei nangthung tagin kei boni besaro bukri bosaisungno bosai bo khijak mani bagai kei actually borok oro phai je nok tongmani abo bo apte no apukri ni bagai no borok oro nok sewi tongmani ke pukri sikri khankele borok oro phaimani kuno meaning si tongla aboni bagai koinai o ga kairam parani political ni phanangthung ba samu tangkra ro phanangthung okar ro phanangthung ruwajar ro phanangthung tei Srikantari chairman ro no tei orni political ni district president secretary BDO SDM jotono obono kobugnai bo boroni nukhung or puskini ni bagai se phai tong phaima ba a puskini baini incident nangkha biramani tripura thikya tabuk a puskini no tewisha debak sang paibai puskini sinamoi arobo phewini na thing ya asuno jotono hambai